tampak bana. Lurah indak babatu, tampak bana. Ijuak indak basaga, sia Uda benailah tahu. Usahlah Uda balanteh angan bana. Pak Tampan, Pak Tampan. Bu Mimi, ku tanah balakang tu, Pak. Tanah balakang tu? Iyo, Pak. Kurang aja ya, mah. Wih, itu ndak punyo inyo sorang tu doh. Lah, bialah, Pak, situ bangsa ya. Ya, Pak. Ayo. Ya, elok ang ya. Ko jatuah sepeda ko. Kamang dah. Oh, ada, Pak. Ayo, pai lah, elok ya. Ya, Pak. Ang lai ka surau dah. Lai ka surau dah. Ang lai ka lai se. Lah, elok ya. Lah, tadi, tadi, tadi lah. Terus situ ko. Den ukua sado alahnyo tanah, wah. Ko tanah den, ko tanah kakak den. Ancak den ukua sampai ka ujuang tu den nak. Karena kini tu lah aden nan punyo, aden nan tingga di rumah sorang, aden nan tingga di kampuang sorang. Manga pai marantau jauah-jauah ka kampuang tu, ko tapaso harato nan tingga ko punyo den. Sa den baok ka apo mah. Den sertifikat an. Banyak je piti den ko mah. Wah, salaweh ko. Wah, ha, kan lah. Tanah indak taurus, sawah indak taurus. Manga pai marantau tu jadi punyo urang nan tingga di siko lai. Nah, yo. Ka ladang, ka ladang batanam pisang. Oi, Mi. Eh, ya, ya. Manga, manga, Pan. Manga kau? Iko ko, Pan. Iko tau, Kang. Ko sadapa namo. Ah, kalau iko ko saeto. Ah, den maukua tanah ko, Pan, ah. Bara yang bisa tanah ko den jua, kan gitu. Den paralu piti den, Pan. Tanah ko kau jua? Tanah den tu den jua, ya. Oi, Mi, lai bapikia kau. Iko tanah lah, iyo tanah kau. Tapi, ndak punyo kau kasadonyo doh. Kau masih punyo dunsanaknyo sadang di rantau kini ko. Kau kana saketek. Ah, katiko pambagiannyo dulu, aden saksinyo. Ah, takana dek kau. Pambagiannyo waang saksi. Ah. Saksi yang tanggal 14 Februari bisuak TPS. Eh, hei, lompong sagu dek kau, itu saksi pemilu tu mah. Nanti saksi tanah, tatolong. Lah lupo se kau. Ah. Pan, ado istilah urang, Pan. Lah, nan lalok makanan jago. Ah, jadi manga batinggan tanah ko, batinggan kampuang ko, ah, berarti inyo lalok, den jago, Pan. Ah, den lah manjago, Pan. Itu maksudnyo, Pan. Eh, cubo kau do pikiran sehat sikit. Lai sehat kau kini ko? Dek sehat tu lah, Pan. Nan lalok makanan jago. Jan kau ndak mangarati doh, Pan. Jadi ado nan manjagoi, Pan. Ado nan marasian, Pan. Ado nan marambah, Pan. Ah, kalau apo mah, Pan? Bara lo bali semprot-semprot ko, Pan, ah, untuak mambunuah-bunuah rumpuik ko, Pan, ah. Banyak piti den abih, Pan. Wajar. Ado nan manjago, nan lalok makanan jago. Ah, itu tujuan den, Pan. Ah, ndak mangarati. Tapi dunsanak kau di rantau tu baa? Inyo kan lalok, Pan. Hah? Oh, Mi, indak bisa doh, Mi. Baa ka baa, di tanah ko pusiak e dikarek, ah? Ah, asanyo di ma nyo barasa gana, ndak bisa lupo doh, ah? Ah, jadi pambagian tanah nan lah dibagi ko, nan punyo inyo tu, jan kau ambiak. Ha. Oi, Tampan. Dek inyo, Pan. Tanah ko sagiko ragonyo, Pan. Ha, inyo lah jadi urang kayo, Pan. Pulang jo helikopter, pulang jo pesawat. Ado nan di siko ko, Pan. Ado nan maunian, wajar lah, Pan. Sagalemeng tu nyo, Pan. Ang tanang se lah, jan ang kecek-kecekan. Maso tanah ko lah den sertifikat, tanah ko lah den jua. Kini den kukua, Pan. Den lah bajanji. Kau sertifikat kan? Kau sertifikat kan? Iyolah, den lah bajanji jo notaris itu tu. Astagfirullah, Pak Udin tu mah kan notaris tu. Aden mangecekan ka kau, ah. Sampai kau sertifikatan gana, aden jadi saksi, Mi, yo. Badoso gadang den, ha. Kalau sakironyo indak den sampaian, indak den ingekan kau, karano dalam parjanjian tu kan, bagaimanapun juga, dunsanak kau nan di rantau tu, ah, inyo punyo hak e di siko ko. Lah, ndak bisa kau ambiak kasadonyo doh. Bapikia kau saketek. Memang hak inyo kecek ang. Nan hak ko di siko padusi, Pan. Inyo laki-laki, biasolah, Pan. Bini se, Pan, ah. Iko banyak, Pan, ah. Ha, ha, ameh banyak, oto banyak, inyo kayo balindak. Ha, batua ang? Ndak paralu tanah-tanah siko ko dek inyo doh. Kini nan di siko aden maurus, Pan. Ang tanang se lah. Ang ndak paralu, pai lang. Pusiang den tambah tibong, tambah pusiang den, Pan. Indak bisa. Indak bisa, Mi. Kau harus baranti mauku ko. Kau harus baranti mamproses tanah ko. Kau ndak buliah mansertifikat ko doh. Kalau itu kau lakuan, kau den kaduan. Ah, walaupun ko tanah kau, kau den kaduan. Ang pi kawan jo den, Pan, dunsanak lo ang jo den. Ang baa carito ko, Pan? Tetangga, kawan, dunsanak, Jadilah dek awak sado alah. Kini ka ang kadoan den. Ko masuak tansi den. Tu juo den makan anak-anak den beko, ang ndak ang pikia itu doh, Pan. Ang tanang se lah. Tapi den kan saksi, Mi. Ang saksi bisu se lah, Pan, saksi bisu. Oh, saksi bisu. Aden pandai mangecek. Nah, gitu, ah. Saksi bisu cek kau. Lah kalamak cek kau mangecek mah. Nah, ndak usah kau uku. Kau beko den kecek ka balintang, ah. Ang stek malintang, stek malintang, ang getak je malintang. Tiang lampan ah. Oh, oh. Woi, woi, kau bakal, kau bakal. Yen. Yeni. Oi. Eh, kapan, Mak? Kau. Ah, sampai den ka rumah kau den cari. Ah, kecek urang kau kalua mancaliak sawah. Yo. Sawah kau caliak atau koncek kau caliak? Sawah lah, Tampan. Ha? Pasti kau calon tabik dah dapur nak kau. Iyo, alun tabik tu den cek dulu nak Tampan. Ko bantuak ko sadang elok, isuak ko bulan puaso ko mah Tampan, ah. Aden mancari kau. Ah. Ado berita penting dan genting. Wish, pentingnyo apo, Pan? Karano iko manyangkuik harkat dan martabat. Martabat sia tu? Martabat nak martabak doh. Iyo, martabat sia. Ah. Ngapo? Jadi giko. Hah? Dunsanak kau, Mimi, kan ndak inyo se sorang lai doh. Hah? Kau kan masih dunsanak dinyo kan? Iyo. Masih ado lo dunsanak kau di rantau kan? Iyo, ado mah duo urang lai tu mah, Pan. Ah, tu ah. Ah, manga tu? Mimi tu mansertifikatkan tanah nan di parak balakang tu ah, ateh namonyo sorang. Padahal dulu aden sabagai saksi bahwasonyo ado hak dunsanak kau di rantau gitu. Pan, lai nak mambuek-buek kecek Tampan ko? Aden ko urang surau ko mah, ndak ka mungkin den maadu-adu doh. Sabana lah ko Tampan. Hah? Ndak bisa model itu doh Tampan. Dunsanak si Mimi tu ndak inyo se sorang, alun nan di rantau lai, alun aden lai. Ndak bisa model iko ko doh Tampan, di ma nampak ah? Ah, tu mako den kecekan ka kau, sabalun iko terlanjur, ah, sabalun iko terlanjur, kau turuik Mimi tu, ah, kau tagahan inyo lah. Ko kalamak-lamak inyo se, inyo tahu kau kan, ah, inyo barajo di mato, basutan di ati, kalamak inyo sajo. Awas lah Tampan situ, ah. Awas, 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 awas. Aduh, lo kan suruah awas ko, ah. Den cari si Mimi ko, antahlah lai. Kau ado lagi tahu, kau mararah doh. Limau gadang kau mah. Tampak bana, lurah indak babatu. Ah, iko ah, sapu den se ndak ado tangkai doh. Jadi kok tajua tanah tu nanti ah, aden bali sapu dari Australia. Ha, kalau sapu Australia tu indak bisa patah-patah model iko doh. Mati. Ha, tangkai tu ndak ado doh. Ha, itulah. Iyolah. Tampan tu manga-manga lah nyo nak. Nyo urus lah, jadi saksi lah, jadi iko lah. Mangacau suasana Tampan tu. Aden ah, kalau nak laki-laki Tampan tu ah, aden salasai mah, aden kalubik-kalubik mah, aden puta-puta mah. Ha, ko si Mimi ah. Sangajo den bukak, ah, sandal den ko ah, mancari Mimi. Aden dari sawah dapek kaba, aden dari Tampan. Den ingin tahu kebenarannyo, Mimi. Tampan juo lai, Tampan juo lai. Aden nyo tagahan, kau nyo asuang. Namuah awak dunsanak nyo asuang Tampan tu. Eh, Tampan tu mangecek tantu ado bukti, nak. Keceknyo, nyo mancaliak Mimi maukua tanah tu. Manga Mimi ukua se tanah tu, sertifikat namo Mimi lo sorang. Emang Mimi yang punyo surang, ha? Emang Mimi yang badunsanak sorang? Banyak dunsanak awak, ado di rantau lai, alun aden lai. Hak den ado mah, Mi. Jan macam-macam lai, Mi. Ndak ka mungkin si Tampan tu mamfitnah doh. Tantu nyo tahu, nak. Oi, Mi, ndak mungkin si Tampan tu mangecek kalau indak ado bukti doh, Mimi. Ah, sangajo si Tampan tu mancari den ka sawah, den mancari sawah den tadi. Sangajo si Tampan tu mancari den untuak manyampaian informasi ko. Hah? Mi, iyo basertifikatan namo Mimi surang. Hah? Kau lai, kau picayo ka Tampan pado ka den? Emang nampak surek tu lah basertifikat? Aden maukua tanah tu, nan den ukua tu tanah den. Jadi nan den ukua sabalah tu, tanah Uda Udin, indak tanah kau doh. Indak, kecek si Tampan tadi, si Mimi ko ka mansertifikatan tanah yang di balakang tu ah. Jadi tanah tu tanah basamo, Mimi. Oi, tanah basamo, Pik Bijak. Jangan. Tanah ni tanah basamo. Nan den ukua tu tanah den, ndak tanah kau doh, tanah Daudin. Tanah Daudin tu daripado basamak tinggi dek kau tu, sampai tu rumpun batuang dek kau tu, sampai ka nan jawi ndak turus, aden nan maurus. Jadi itu den kecek ka Tampan, aden kecek ka Tampan, nan lalok makanan jago, Pan. Ha, Daudin tu ndak pernah pulang mancaliak suduik tanah, sinyo ndak tahu doh. Itu nan ka den sertifikat kan. Punyo kau ndak ka den esek-esek doh, tanang se lah kau. Oh iyo, tanah Daudin tu lai jaleh dek Mimi, ha. Indak ado urusannyo jo Mimi doh, walaupun tanah Daudin, walau tanah sia. Nyo yang diukua tu tanah awak se, hak awak se. Takana dek den ni, ha, ado Daudin tu magiah surek kuaso. Oh, Mimi, ha, tolonglah diurusan tanah Uda tu, Uda di Jakarta ko, Uda di siko ko, ha, tolong urusan kecek. Ado model itu, Mi? Dangalah dek kau ini. Daudin, Daudin, Daudin. Daudin se sakali satahun indak pulang, sakali 2 tahun indak pulang, sakali 3 tahun indak pulang. Alah limo windu nyo indak pulang-pulang. Oi. Lagu apo tu dek kau, ah? Eh, jan kini nak. Makonyo ndak tantu dek awak doh. Ndak. Daudin ndak tantu, tanah se nan tingga lai. Masalah. Bisuak lah mati masuak tanah itu nyo. Eh. Ndak perlu pikir tu. Masalah Daudin tu pulang sakali satahun, nio sakali bara se, nan hak Daudin tu tetaplah hak inyo. Walaupun inyo sampai mati, ah, anaknyo kan ado, Mi. Hah? Manga lo itu nan ka Mimi urus? Kok eh tanah Daudin tu, tanah den, uda den, manga kau? Oi, aden lah den sampaian ka kau, Mi. Beko den telpon Daudin tu beko. Telepon lah dek kau. Telepon, WA, indak ka nyo angkek doh. Inyo super sibuk, on the way, on the way, on the way, on the way, ah, dek kau. Beko den telpon Daudin tu beko. Indak ka nyo angkek doh. Kadang-kadang aden adiak kanduang ndak angkek. Kuno kau sepupunyo. Eh, pokoknyo kini ko, ah, aden ndak mau tahu doh, Mimi. Sempat kau pangan-pangan tanah Daudin tu beko, den pidanan kau. Ado undang-undang ado kau, Mak. Manggaduah se kamari. Kalau ndak ka sanang den, indak ka sanang. Ado kau. Barangkek kau. Nan penting tanah tu tanah den. Manga kau. Ah, calian den. Ah, calian den. Woi, manga kau, manga kau sini. Manga, manga inyo kamari, manga. Uda ndak pernah elok-elok jo den doh. Uda ndak pernah doh. Pasti dah berang ka berang, berang ka berang. Bilo ko lah, Mimi, buek aia teh ciek, Mi. Ko indak. Indak tipe ambo urang tu, indak tipe malintang. Kini inyo dari siko, dari rumah ka awak ko tadi, manga kau dinyo mako gadang bali batang aia tu. Ado ha kau itu nan batanyoan. Ndak paralu kini lai tuang kau doh. Da. Masalah tu sabananyo sepele nyo, Da. Masalah tu kandua, tapi nyo tagang-tagangan. Masalah tu lunak, inyo kareh-karehan. Apo masalah, eh? Masalah tanah ini, Da. Tanah, Da, kau tahu kan? Tanah ambo suduik batang apo dakek manjawi tu, ah. Dakek buluah tu. Ah, dakek buluah tu, Da. Ambo mau kukuah tanah, Da. Ah, nyo asuang, nyo tampan tu, Da. Nyo kecek, itu tanah Daudin tu, dak bisa kau gitu-gitu itu doh. Tanah Daudin tu kan tanah uda ambo juo, Da. Iyo, tanah Daudin tu, tanah kau iyo, tanah inyo iyo juo, sabab inyo sapupu e, ado buah saketek. Jadi kau kuasai sorang, tu nan ka lamak dek kau se. Indak baiyo-iyo, baiyo-iyo je inyo. Kini tu urang lunak lo tu nyo. Lah ka jaleh lah ka tanah tu, iyo tanah basamo lah. Mang ado hak kau sinan, alah ado lo hak Yeni sinan. Itu mako jo kecek nak tampan tu, ndak bisa putuih dek kau sorang tu doh, Mi. Kau badusanak, ado dusanak laki-laki, ado dusanak padusi. Tu baiyo-iyo kau. Sabab kalau tu dunia ko kalau baiyo-iyo, ah, salasai masalah tu. Tapi kau kan ndak namuah baiyo-iyo, nan ka lamak dek kau je. Ndak ado urusan uda doh. Itu urusan ambo, urusan tanah ambo. Uda sia? Aja kau.